What's up, amazing subscribers? Welcome to Big Charles TV. Guys, this is Peller, and Peller is rumored to be Jadrolita's boyfriend. He's the guy that met, like, linked up with Olamide. Olamide linked up with him at a studio on his TikTok live and dashed him 1 million naira. For those of you that don't know him, let me play the video so that you guys will remember. Good evening. Like this, the guy don make a video that is very disturbing. Yes, so that made a lot of people to be calling his close friends and relatives to actually check on him. No be small thing. This polo wey Olamide dey wear, Olamide actually dash the guy this polo. And since wey Olamide dash am, he no wan remove the polo again. In fact, the guy don come outside, dey talk something very disturbing. Dey talk say very soon, say a lot of people go cry over am. No be small thing o. This thing wey im talk don cause a lot of reaction, 'cause a lot of people don dey talk say anybody wey dey close to this guy, make him check on this guy, because the guy dey do well for himself. Why im come dey talk this kind thing? Make I no talk too much. Make I allow una to watch this video. Bye for now. I no talk now, but me, you cry for me very soon. I swear, eh? All of you will cry for me. It's not a swearing. It's not a swearing. I don't know. You just, if it's that time, if that time, you people go say, "Ah, Peller, I don talk am o." I swear. You just see, no worry, I will not talk anything now. I will not talk anything now. You go, but no cry o. I okay o. All that fake, fake love. No, no cry o. I see dey cover my mouth. I see dey cover my mouth. I swear. Some people know. People of my friend, I don tell some people about am. But the thing don happen finish. Na dem you go ask. Dem know everything. I don tell dem. Tell my baby too. Wallahi, it's not a kini. Ah, my people, I will miss you. Ọlọ́run. Ilé ìwé mi ṣe olóṣì tó. You are a crazy.